Punten ibunya. Nya mangga mangga.
Pada di kumaha neng eta na kacang na. Ada di sambal. Sambal sareng asin sanes. Pohon. Oh, raosan atuh. Nganggo nasi nya nasi liwet. Nasi liwet Aduh, pohon. mantap. Kagungan saya teh kebona. Anu nyalira. Oh, nuhun. Ting melak nyarira. Pohon. Oh, rajin. Sareng si Umi nya. Pohon. Oh, nuhun. Terus seueur kan ngata. Atas Atas lumayan. lumayan. Seueur. Sahabat, kita ikuti Neng ya. Barusan terus selesai ambil kacang panjang di kebun. Mau kemana Neng jalannya Neng? Mau Ya, ke sana aja. mau ke sana. Ya. Oh,
Serem sereng sama kacangnya, Bu. Nya, Sereng asin japu. nya, Mantap. Cocok ya, Bu nya. nya.